Nolti, Piyali, Notoca, Matlactli huan ome coatl, Nimamochtía náhuatl. Buenas, ¿cómo están? Me llamo Dosa Miguel y estoy estudiando náhuatl. Quenincate, noyolicnihuan. ¿Cómo están, hermanos de corazón? Ya cuando empiece a practicar más, pues vamos a hacer toda la presentación en náhuatl. Once I learn more náhuatl, then I'll be able to express myself and write poetry in náhuatl. For now, por ahorita, Ashkan, ahorita les voy a leer un poema de in Xochitl in Cuicatl. Y el poema, el nombre del poema se llama, the name of the poem, Semanahuac Ixcuitilistli, telar cósmico. Ipan inin tlalticpac, Coatlicue cuihti nepampan, Atlapalmecatl, Xochimecatl, Amecatl, Tlalmecatl, Ehecamecatl. Tejuantin, campa nahui ojtli motesetilía, ticmaca tlapali mecatl. Icas toes toneitonilis, huan toixayo. Tlacanemilistli, ipiyal nahuaxayacahueliyo, amo quiximati sitlali itlahtol, amo quixaxilía inelhuayo. Ayocmo quimati in yahuitl in tliltic, ayocmo in istac, ayocmo in chichiltic. Tlacatl san sensetlasol, san se sentlasol, ipan semanahuac ixquitilistli. Ma xictoma motlapal, moxayac, xicuilo tonantzin icue. Gracias, que tengan bonito día.